King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Yanasa. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Iyabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuki. Para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki kambe ding karelang pamilya: Susing and Mary Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Roque Gomez family, Narding and Trising Bautista, Juan Mendoza, Peter and Nena Kayanan, Tobal and Lisel Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Faith Kayanan, Jenny and Denden Obidesi, Edward and Jacqueline Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Ed and Sel Gosyoko, Sikat Almario family, Manuel Epipania, Doc Mike, Liza, Marvin, and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier David, Victor and Bensi David, Santiago Tantenco, Melchor, Clarita, Ryan, and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago Tantenco, Eric Deutz, Santiago family, Pangan family, Paharin family, Bong and Rowena Kayanan, Seng Ocampo, Dulay Gozum family, Romualdo Regala, Irene Cruz, Elena Castro, JM and Joey, Kenneth and Annie Tumbokon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Feli Hiyamizu, Yoli Churukubo, Patricia Icoma, Joan Fusuku, Judy Simeon, Jimmy Dizon, Claire and Romel Malonzo, Nulud Bondoc family, Mangune Hernandez family, Martin and Lodi Zazon, Edsel and Annalisa David, Gilbert, Nina Marie, Juliana Santos, Esteban Between, Ched Alfonso, Whaley, Winston, Jenna, Midel and Ashley, Hinco family, Rivera family, Paencia Sanchez, Randolph Sanchez, Joselito Sanchez, Eileen Manialak, Arvin, Annie, and Alvin Santiago, Maria Teresa Dizon, John Paul Santiago, George Francis and Abelina Santiago, Jenny Chamson, Chamson Rivera family, Arnie and Jessica Parico, Crisanto Braille and Jambo Parico, Benaldina San Antonio, Cristina Culala, Mungkal Garcia family, Popatco Valencia family, Al and Lizelle Bitug, Muy and Ivy Fatima Bitug, Herrick and Joy Carlos, Hans Joschim and Cheese Joseph Castro, Alana Faith and Amelia Hope Bitug, Edgar and Rina Parbo, Joshua Sam and Sam Colin Parbo, Titus and Anna Marie Parbo, Con and Nelson Parbo, Lydia Condolea, Rudy and Sylvia David, Jeff and Roxanne Gintu, Reniel and Marie David, Fred and Mariette Kayanan, Ann and Bray, Bia Dizon, Roberto Milagros Gosum, Songco family. Birthday blessing, Matias Zacchaeus Kayanan. Para king makasubaling kayadwanan da ri Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita Paule, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Estela Marie Ocampo, Edgardo Gaza, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Ronald and Edna Ocampo, Orlando Culala, Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Anthony and Marilu Razon, Edwin and Maricar Aguilar, Ruth Ann and Leo Chris Manlutak, Frandy and Maria Aurora Yuzon, Renz Dampil, Maria Lezadi Yuzon, JM and Joey, Bong and Rowena Kayanan, Senior Jean Mary Guanlao, Angelique Sahagun, Marilu Serrano, Ricarita Regala, Alfredo Kayanan Jr., John Alfred Kayanan, Jefferson Rabadon, Romeo and Tess Lasco, John Mark and Francis Lasco, Cynthia Aguirre, April John Marini Kayanan, Hasmin and Ethan Minabes, Beth and Evet, Mercy and Ian Lasco, Stephanie Marie Evuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Red and Janice David, Boyds and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, Arnie and Jessica Parico, Crisanto Braille and Jambo Parico, Luzina Taruk, Arzel and Jaguila Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Francilin Gilas, Rochelle Domingo, Dennis Kayanan, Roniel and Lenar Bitug, Minerva Bisda, Concepcion Shermaine and Cariza Bisda, Ronilo and Jenny Bisda, Cecilia Cruz, Junior and Jonah Cancio, Janus Richard Cancio, Aurora Domingo, Tina Prado, Jeremy and Daisy Ocampo, Mary Claire Ocampo, Luz Sason, Mark Chini and Sky Between, Henedina Between, Rangeli Roma and Regina Nulud, Lin Chan and Lisandro Bondoc, Rico, Bessie and Chen Chen Dueñas, Brian, Brenda, Cobe and Cartman Lutak, BJ, Dolly, Sofia and Banji Manlutak, Maria Teresa Pangilinan, Alan Pangilinan, Lenin and Jocelyn Pangilinan, Ronilo Nicdao, Eduardo and Rose Pangilinan, Josie Hinco, Janina Rivera, Lani Aquino, Sherwin David, Pilar Ocampo, Neil Sarmiento, Jeff David. Para king malagwang kapaldanan da ri Estrelita Soriano, Helen Romero, Domingo Sharon, Wenceslao Cañonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Priscilla Aguilar, Luciano Aguiluz, Nancy Porigay, Herminio and Eric Mañalac, Marcel Cuenco, Orit Opstein, Leonelo Benceslay, Jordana Meseti, Kate Avila, Kate Villa, Ervin John Musngi, Joseph Gozum, Princess Serrano, Celerina De Leon, Noel Limin, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Cañonero, Benita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malik, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Felix Dizon, Gloria Dizon, Pauline David, Juliet David, Andrea David, Glenda Villar, Oscar and Edwin David, Tenyang Aquino, Juanito Mañalac, Florencio Lozano, Lota Zalonga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Luz Culala, Marlene Ocampo, Juanita Mañalac, Almira Beron Navarro, Florentino Zuba, Dominga Barbo, Ernesto Mendoza, Ricky Lusung, Amado Ramos, Richie Rivera, Desmond Malik, Melinda Sambili, Angelina Nicolas, Jerry Hinco, Danilo Dizon, Irene Bitug, Connie Esguerra, Danilo Dionisio, Edgar Garcia, Clarita Gozum, Ising Romero, Catherine Reyes, Emmanuel David, Annalisa Bitug, Salvador Mina, Feby Tanga, Epipania Liangco, Melchor and John John David, Reynaldo David, Edgy Tantenco, Cristina David, Teresita Mendoza, Leonor Domingo, Dionisio Cuenco, Ireneo Canlas, Arsenia Hinco, Alicia Bagang, Teresita Mercado, Gloria Felipe, Magdalena Antonio, Peter Bitug, Rodel Mongcal Sr., Edith and Jeffren Mongcal, Victoria Torres, Mario, Dr. Rene Susi, Apong Tina Yuzon, Maribel San Juan, Iano San Juan, Carmelita Castro, Junjun Datu, Catalina David, Romeo Manabat, Vicente and Juanita Regala, Leo and Cristobal Sicharing, Jen Ferrer, Teodora Macaspac, Manud Bustamante, Manuel Bustamante, Irene Kiambao, Honorio Jr., Marilyn Garcia, Janelle Valencia, Emelita Giopao, past recovery of Isabel Malikad. At para karing kapayapan ding kaladua ding makatuki, James Brent, Bernami, Paquito, Herminia, Paula, Crisanto, Trinidad, Jesus, Juana, Pedro, Mariano, Maria Luz, Luzila, Juana, Anatolia, Norberto, Mark Anthony, Juanito, Sixta, Melencio, Jessica Clear, Marcelino, Leonora, Helena, Feliciano, Crescente, Jose, Crescencia, Rufina, Remedios, Jason, Jeffrey, Alfredo, Virgilio, Sunny, Erlinda Yalung, Jovita Dable, Cesar, Romulo, Celerina, Francisco, Robert, Marnalyn, Jose, Arnel, Josefino, Onofre, Regina, Melchora, Puring, Josephine, Rosario, Guillermo, Carling, Resting, Berting, Rosario, Pablo, Lucia David, Barbara, Elizabeth, Policarpio, Josefa, Consolacion, Nimencio, Teofila, Gerald Jason, Benedicto, Lucia, Jonathan, Teresa, Arcadio, Beatriz, Salvador, Avery, Dolores, Ram Zamora, Vicente, Elizabeth, Precioso, Abelino, Ines, Abling, Kazuko, Kyoru, Bidastro, Isabel, Romeo, Marciano, Inocencia, Rita, Antonio, Angelo, Arnold, Alodia, Joel, Miguel, Pasencia, Ernie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Humbilina, Jesse, Ronnie, Pido, Among Popong, Domingo, Ernesto, Milagros, Catalina, Pedro, Gregorio, Magdalena, Mylene, Berta, Marivic, Marcial, Felisa, Romer, Dolores, Glenn, Cesar, Albina, Camila, Angel Aubrey, Julius Cesar, Rowena, Paul, Crescenciano, Feliciano, Modesta, Erlinda, Ignacio, Fernando, Francisco, Carlos, Charlie, King Paulo, Karina, Lourdes, Feliciano, Jacinto Jr., Rowena, Abel Sr. and Jr., Rosita, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Angelo, Alexander, Arnold, Apung Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Miguel, Maria, Juliana, Messenger Damaso, Hinco, Marinao, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Teresita, Alfredo, Lucila, Ronel, Ernesto, Raimundo, Maxima, Lourdes, Feliciano, Pulencio, Epipania, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Jerome, Julian, Maria, Jose Sr., Isabel, Simeon, Lauriana, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Rapi, Heidi Robinson, Alexander, Belen, Silverio, Romeo, Valentino, Catalina, Domingo, Esmeralda, Ricardo, Diosdado, David, Gregorio, Maria, Melania, Daniel, Edwin, Alodia, Joel, Melchor, Puring, Josephine, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Bisa kung dula, bisa kayung masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Bisa kung dula, bisa kayung masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Balik kung masaya, sa lungkut ya ing dula. Bisa kung dula, bisa kayung masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Bisa kung dula, bisa kayung masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. E kayu ing tau, magsulung at magsitamu. Bisa kung dula, bisa kayung masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Bisa kung dula, bisa kayung masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Alis ing lugud na, ipaat ing anak na. Bisa kung dula, bisa kayung masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Bisa kung dula, bisa kayung masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, paganakan na ding kekatamung pamamasa ngening Domingo, ing dapat matula tamu king pamanaya king Ginung Dios. Anya anyaduan tamu pu ing pakalulu ning Ginu karing dakal a penandit, melungkut tamu, e ta magdalang saya karing pusu tamu, e ta minawa karing tula da ring aliwa king pamanaya tamu king panyatang ning Ginu. Anyaduan tamu king Dios, katmuan no sang tula ding pusu tamu, ban talagang apagmasusyan taya at panamdaman taya ing panyatang ning Ginu busal tamu. Ginung Jesus, inatad mu kekami ing tula ning ganap a kapatawaran. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, alang kupas meng darake kekami ing mayap nang balita ning bie at lugud. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, sasadya mu kami para king metung a tulang mandatila at alang metung man a manikwa kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ala pang menakit keka, dapot pepakit mu ing kekang sarili kekami kang Jesucristong Anak mu. Saupan mu keng makakilala king lupa na karing kalulu at mapagkumbaba. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Kitmuan na ku ning Ginung Dios king Espiritu na, linanyan na ku at tinubud, ban karing kalulu mayap a balita yatad ku. Ban ulwan lang pusung sugatan, ban ihayag karing bihag ing pangakabus da, at ing katimawan karing atyu king sukulan. Tinubud na ku ning Ginu, ban ipasyag king miras na ing panaun a ing Ginu iligtas ne ing balen a pinili na, at pasukwan ding karelang kasalang. Magsaya ya ing Jerusalem, uli ning depat ning Ginu. Mengari ya king dalagang makaimalan pangkasal. Pibablas ne ning Ginu king tagumpe at kaligtasan. Iligtas no ning Ginu ring taung pinili na, at nung makananung ding bini sisibut la't tutubu, at ding sablang bansa purian de ing Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian me ing Ginu, kaladua ku, purian me ing Ginu, kaladua ku, purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, kaladua ku, purian me ing Ginu, kaladua ku, purian me ing Ginu, o kaladua ku. Ing pusu ku pupurian ne ing Ginu. Magsaya ya ing kaladua ku, uli na ning Dios a kanakung talapagligtas. Uling e na ku keningwan, akung maluka nang alipan. Manibat ngeni, ausan da kung mapalad ding sablang tau. Purian me ing Ginu, kaladua ku, purian me ing Ginu, kaladua ku, purian me ing Ginu, o kaladua ku. Pauli ning maragul a bage, a depatan na kanaku ning mayupayang Dios. Banal ing lagyu na. Kalunusan no ring makitakut keya, karing sablang mituki-tuking lahi. Purian me ing Ginu, kaladwa ku, purian me ing Ginu, kaladwa ku, purian me ing Ginu, o kaladwa ku. Pepakabsian na la ring danupan karing mangayap a bage, at pepalakwan na lang alang daralan ding mabandi. Tiparan na ing pengaku na karing pipumpunan tamu, at dinatang ya ba neng saupan ing Israel a balen na. Purian me ing Ginu, kaladwa ku, purian me ing Ginu, kaladwa ku, purian me ing Ginu, o kaladwa ku. Purian me ing Ginu, kaladwa ku, purian me ing Ginu, kaladwa ku, purian me ing Ginu, o kaladwa ku. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Magsaya kayung parati, manalangin kayung alang patugut. Pasalamatan yu ing sablang mangapalyari. Uling iti ya ing panayan ning Dios king pangayagum yu kang Kristo Jesus. E ye pipigilan ning Espiritu, e yu lilibakan ing amanung papasyag na ning Dios. Surian yu ing sablang bage, at ing mayap yang kekayung pulutan. Mangilag kayu king sablang anyu na ning dewakan. Pabanalan na ko sanang lubus ning Dios a babie kapayapan kekayu, at papanatilian na sanang alang kapintasan ing mabilug yung pangatau, espiritu, kaladua, at katawan, angga king panyatang ning Ginung Jesucristo. Tune yang tapat ing minaus kekayu, at daptan na la reting bage. Ing amanu ning Ginu. Talakad ta pu ban sindian ing katlung kandila ning kekatamung korona ning Adviento. O Dios a Ibpa mi, kabang sisindian mi ya iting katlung kandila, katmuan mung tula ring pusu mi, tune tula ibat keka, at pagkaluban mu keng tutung kapayapan at pamanaya king panyatang ning Ginu ming Jesucristo. Amen. Ing Espiritu ning Ginu atyu kanaku, Pinili na ku ban ipanaral ing mayap a balita karing pakakalulu. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Tinubud ne ning Dios ing metung a tau, ing lagyu na Juan. Dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu, ban maniwala la ring sabla. Aliwa i Juan ing sulu, dinatang ya ban munye patutu king sala. Iti ya ing patutu nang Juan kanitang mitubud lang saserdote at Levita ring Judio ning Jerusalem, ban ikutang da kaya, "Ninu ika?" Pigtapat nang Juan at e na pepayalian, nune sinabi na karela malino, "Aliwa aku ing Kristu." Kitnan deng pasibayu, "Nung makanyan, ninu ika? Ika i Elias?" Pekibat nang Juan, "Aliwa aku." Kitnan da ne na naman, "Ika ing propetang panenayan me?" "Aliwa," nganang mekibat Juan. Inya sat ngara kaya, "Ninu wari ika? Sabian mu ban atin keng apakibat karetang mitubud kekami. Nanu ing asabi mu tungkul king kekang sarili?" Mekibat ya i Juan, "Aku, antimo ing inula na ning propeta Isaias, ing suala nitang kukulait king disyertu, itulid ye ing dalan a dalanan na ning Ginu." Ding taung deti tubud lang ibat karing Pariseo. Kitnan da naman i Juan, "Bakit maminyag ka, ali pala ika i Kristu, o Elias, o ing propeta?" "Maminyag ku king danum," nganang mekibat Juan, "dapot busal yu ating metung a e yu akikilala. Ya ing daratang kaybat ku, at agyang kalag mu man karing tali ding kayang sandalyas, e ku karapat-dapat." Iti mepalyari king Betania, king kangatbanan ning Jordan, nung nu ya meminyag i Juan. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Fred, pakilual mo ring luklukan, pota kailangan do kilual. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? At mayap mu naman pu at mayap a yabak din karing tutuki king kekatamung live streaming, lalung-lalu na pu reng kabalen tamu ibat karing aliwang bansa. Nandin pung bayu magumpisa ing misa, lakad-lakad ku ketang arap. Detang pakalukluk karin, pakalukluk. Lalam na ning korason, ay, anu pu katula, mong mikit tamu rin ngara. At maswelu ku pu, ikit da kayu, akayabe da kayu, at akakit da na kayu ditak-ditak. Salamat pu keng sikan yung lub at linwal na kayu. Pero mimingat ta pa pu, atin pa pung COVID, sana e ta kakalinwan deng protocols tamu pu. Okay. Ing Domingo nga iti pu, katlung Domingo ning Adviento, ausan de pung Gaudete Sunday. King Latin, buri nang sabian tumula. Anya makapink ya pu ing pari ngening Domingo. Ing panagkad da pu, deng pamamasa, tumula tamu, magsaya tamu, mitmu yang tula ing pusu ku king Ginung Dios. Manibat pu ketang mumunang pamamasa, ngana ning propeta, magsaya ya, magsaya ya ing Jerusalem king dapat na ning Ginu. Pati pu ketang dalit pakibat, masaya ya ing kaladua ku king kakung Dios. Pati ketang kaduang pamamasa, magsaya kayung parati, manalangin kayung alang patanat, alang patugut. Magsaya, ngara pu ring pamamasa. Puera king ebanghelyo. Balamu kontrapelu ya ing ebanghelyo. Ala ya man amanung magsaya. Nune, linwal ya i Juan, gugulisak na, isadya ye ing dalan ning Ginu. Sisian yu la ring kasalanan yu. Ot ala yang pamagsaya ing ebanghelyo? Maniwala ku pu, atyu karin ing tula papasyag na. Mumunang lisyun, ing tune tula dapat meng panintunan. Ing tune tula, e ya imalan ibat kilwal, kaybat isulud me at maging kang masaya. Alimbawa, masanting a bale, isulud me, masanting a kotse, dakal a pera, maimpluensya, kikilalan da ka ring tau. Panlual ngan pu ita. E tune tula ita, pansamantala mu ita. Ing tune tula, anti nang sasabian mu, Juan, manibatan ya king pilubluban tamu at saslag ya karing pusu tamu. Itang tulang ita maglambat. So, nanu la ring mayap a balita nang Juan? Adua mu pu, mumunang dili ini. Kanita pu, kinanta neng pasibayung Freddie Mercury ning Queen, itang lumang kantang balu da na pu ring makatua keni. Kanta da yata ring Platters, "Oh yes, I'm the great pretender, pretending that I'm doing well." Kitnan de pu i Juan, ika ing Kristo? Ali, ngana. Ika ing panayan ming propeta? Ali, ngana. Ika i Elias? Ali, ngana. Kayan sabian, wa pin aku, ban kanita dumugan de ring tau, ban kanita mabilib la ring tau kaya, ban kanita tangalan de ring tau nung sabian na mu, wa, aku yang panayan yu. Uling mangwa no ring tau talaga. Pero sinabi na, ali, e ya migkunwari. Itamu pu maralas king bie, magkunwari tamu. Isipan tamu, metung tang artista. Isipan tamu, itamu i Superman. Isipan tamu, kabalat na katang Miss Universe, kahubug na katang Miss Universe. Isipan tamu, Ayala ta apelidu, makwalta tamu ta. Biasa tang magkunwari. Isipan tamu, biasa tang dili, e ta magkamali, nya utus keni. Ing tune tula, ing tutung tula, sasabian nang Juan, potang atanggap mu neng talaga ing sarili mu. Potang balu mu neng talaga nung ninu ika, at luguran me ing sarili mu, kayabe da ring peklat mu, ing itsura mu, saparut mu ngaru, matuling kili-kili, pamagkulang mu, ita ing tune tula. Potang atanggap mu na talaga na kulang tamu, e ta talagang biasa, so kailangan da katang turuanan ding aliwa, e ta kumpletu, so kailangan tayang saup da ring aliwa. Ita pu ing tune kapayapan. Potang atanggap ta ne talaga ninu itamu. E no kailangan deng palamuting panlual na tula na dapat tang isulud. Matula tamu nung ninu talaga itamu. Anya ngana nang Juan, ay, e ku kailangan deng pamagkunwaring ren. Simpli ku mung tau, mitubud ku para isadya ke ing dalan ning Ginu. Ita pu ing tune tula. Amen? Amen. Kadua, balu tamu pu i Juan metung yang martir uling pepatabtab neng batal Haring Herodes, anya makukulung ya. So, bala tamu ing martir, dapat makasadya magsakripisyu, dapat dumalan yang kasakitan. Ali pu, mali ya pu ita. Ing tune martir, agpang keng salitang Griego, e naman dapat kailangan magkasakit, tumulu daya, talagang idaun ing bie na para king kasalpantayanan. Ali pu. Ing tune martir, agpang king amanung Griego ning salita, buri nang sabian testigu. Babie yang patutu king balu na at talagang ikit na. E ya mamigawang salita, e ya fake news, ali pu. Nune talagang sasabian na nung nanung ikit na. At ing istung menakit kang metung a bage, mitmu kang tula, excited ka, buri meng ipamalita karing aliwa. Ining tula nang Juan, anyang gang magkasakit ya, e ne bali, gang ala yang kakanan, e bali. Mitmu yang tula at buri neng ipasyag, bisa mu mie patutu king ikit na at aranasan na tungkul kening pinsan na, ing Ginu tang Jesucristo. Bali pu minsan i Dines, ining secretary tamu. Minsan pung Domingo, gatpanapun ngana, ngana kanaku, "Amo," ngana, "ikit ke ing Dios." Linawe keng maratna, propeta na ka yata ngeni aku, kanan meng ikit ing Dios, ngaku kaya makanyan. Ali pu, ngana, kasi nandin, itang metung taung maluat na nakung e pakisabian ampong e papansin, lepitan na ku, tepikan na ku, at kilyan na ku. Balamu, ikit ke ing Dios. Mitmung tulang babie patutu na aranasan ne ing Dios ketang simpling dapat a pepakit da kaya. Makanini pu ing sasabian ku inyang milabas a December 8, ikit ke, apaninap ke, aranasan ke, at menatili ya kanaku ing Birhen, kapamilatan na ning metung malagung imahen binie da kanaku, ikit ke talaga ing Birhen. Babie kung patutu kanita. Bali pu inyang milabas a aldo, mekipag-birthday kami kari Joel Dare, ining metung karing EMDC. Kalub mi bale, kukuwentu na kanaku, among ing mag-birthday, itang bunsu na. Amo, ngana, e ne buring labulan ing kandila na. E na ke man buring mangan. Bakit, ngaku? Buri na panayan na ka. So, anyang dintang ku pu, talagang linwal ya ing anak. E ke man makaing balu itang bunsu nang Joel ita. E ke man makaing kabisadu. Karatang ku pu, linwal ya bale, milay ya kanaku, at bung tulang kinaul na ku. Balamu menakit yang kakaluguran maluat nang e na ne akakit. Uling maka-quarantine la naman. Kinaul na ku pu matalik. Kaybat kanita mi ya pasinindian ing kandila na at pigkanta mi yang happy birthday. Anya pung kakaulan na ku. Sabian ku kekayu, penamdaman ke ing kaul ning Dios. Babie kung patutu kanita. Ikayu man pu, neng kai makaranas tang makanini, e yu pu payalian. Bigla na kang pemintuan ning anak mu, bigla na kang inuman ning asawa mu, bigla na kang pekisabian ning kakaluguran mu, bigla yang meganaka ing metung a taung e mamansin keka. Deti pu pahiwatig no ning Dios na antabayanan na katamu at atyu ya busal tamu. Amen? Amen. Tauli pung kuwentu. Minsan ating metung a anak, about 8 years old ita, migpaalam ya kang ma na, ngana, "Ma," ngana, "mako ku saguli." "Nu ka munta?" ngana ning ma. "Panintunan ke pu ing Apung Ginu," ngana. Ngana ning ma. "Mipalaut ka kanyan, o sige, pagdala da kang merienda," ngana. So, dininan ne pung soft drinks ing bag na, ampong biskwit. "At mimingat ka," ngana ning ma, at meko ya ing anak. Kaybat na ning balamu makabang pamaglakad, mipadpad ya king patio. Mepagal ya, linukluk ya king metung luklukan karin. Kalukluk na, apansin ne ing metung matua makalukluk king siping na, tahimik neng kalian. Ing gewa na ning anak, biklat ne ing bag na, linwal no ring merienda na, ikit na ating sobra, dininan ne ing matua. Juice, kaybat biskwit. Ing matua, kinua na la, at tahimik lang mengan ilang adua. Kaybat dang mengan, ngana ning anak, "Sige pu, muna na ku. Pota panayan na kung ma ku," ngana. At ing matua, kelian ya mu ing anak. Manyaman atiman ing binye na king anak. At ining anak, anyang ikit neng mailing manyaman ing matua, tinalakad ya, biklat no ring gamat na, at kinaul ne ing matua. Maigpit a kaul. Kaybat, pepamu ne at mikawani na la. Kabalik na king bale, ing ima, selubungan ne ning anak na, kitnan ne, "O, ikit me ing Dios," ngana ning ima. Ing anak, mangislap ya mata, "Opu, Ma," ngana, "ikit ke pu ing Apung Ginu. Metung ya palang matua, pero ya ing ating pekamanyaman atiman a ikit ku. Kanyaman nang maile ning Apung Ginu," ngana. At linub ya king kuartu nang mangislap pa rin mata. End of the story? Ali pa pu. Ini naman matua, kayuli na bale, selubungan ne ning anak na, naman ne sekaya. "O, tang," ngana, "nukarin ka na naman miras, ot kaluat mu, nang gewa mu?" "Ay," ngana ning matua, "balu mu ina," ngana, "ikit ke at aranasan ke ing Dios," ngana. "O," ngana ning anak, "nanu ya mu itsura ing Apung Ginu?" ngana. Ngana, "Ing Apung Ginu pala, e ya matuang isipan tamu. Metung yang anak a malati. At ing Apung Ginu, at ne dininan na kung pekamanyaman a kaul aranasan ku king bie ku," ngana. At mangislap ya rin matang linub na king kuartu na. Itang bengi nga ita, ining anak ampo ing matua, bista man e la mikilala, metudtud lang ating timan king lupa da. Uling ikit de ing Dios. Ini pu ing tune tula. Ing aranasan me at panamdaman me ing Dios karing pusu tamu. Amen. Talakad tamu pu, ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at miputput. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mebie ning mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin kayung alang patugut, nganang San Pablo. Ngeni anti king balang Domingo, manalangin tamu para king intensyun ning Santa Iglesia at ning mabilug a yatu. Nga tamung manalangin, datang na ka Ginu, panayan na ka ning yatu. Ulitan taya pu. Datang na ka Ginu, panayan na ka ning yatu. Ban ding kalulu, tanggapan de ing mayap a balita, ban ding pusung bigu, mimpas no la, ding pusung mebihag, mitimawa la, ipanalangin ta king Ginu. Datang na ka Ginu, panayan na ka ning yatu. Ban ding sablang bansa, akit da ing munag ning katuliran, ding daranup, kumatmu la karing mayap a bage, at ing balang metung, atuklasan na ing pamangailangan, at tula ning pamakirake, ipanalangin ta king Ginu. Datang na ka Ginu, panayan na ka ning yatu. Ban maging makabuklat ta king espiritu, mabiasang kilala, pilatan ning mayap at marok, at manatiling darapat king matulid at makatuliran, ipanalangin ta king Ginu. Datang na ka Ginu, panayan na ka ning yatu. Ban ding sablang Kristianu, mibie-bie la king sala nang Kristo at patutu keya, ban apamalas da king i Kristo, mabie ya, at atyu busal ning keyang balayan, ipanalangin ta king Ginu. Datang na ka Ginu, panayan na ka ning yatu. Tanggapan na sana ning Ginung Dios ing kapasalamatan da pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Marnand ampo i Dionis Colera, para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Richmond Batak, Luciano Kiambao, Paquito Sabalboro, Carissa Manila, Catherine Manila, Sarah Jane Roque, Shanley Stephen Roque, Ian Jeron Reyes, Lucia Gozum, Rovina Diara Tungol, Lucia Calma, Juanita Bustos, Joel Hinco, Espindiona Ramirez, Lucia Mendoza, Juliet Alfonso, Milagros Gozum, Maribet at Dionis Colera. At para pu kang Juan Iñigo Dare, para karing Martas Group na midaraun kaniti pung banal a misa, para karing kapatad tamung masakit, Ruben Cuevas, Mark Kenneth Rojas, Randy Iral, at para karing kapatad tamung miangubieng Lourdes Guanlao ampo i Herdy Robinson, at para pu king karing minyindi king kekatamung kandila, i Joel ampo i Susan Manlutak. Para karela ngan, para kekatamu pung makatipun ngeni keti, para karing sabla tamung intention, para karing familia tamu, tahimik tala ngening idaun at aduan king Dios. O Dios a Ibpa mi, e mu pu sana paburen mabulag kami karing lilipas a tula. Nune katmuan mung tune tula ring pusu mi, king pangayatsu mu busal mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, mananu sanang iting ain a iyayampang mi king kasalpantayanan at lugud, maging metung lang alang patlud a sakripisyu king kekang dangalan, kapamilatan nang Kristo.